Năng anai apui sang jơnum anai ñal. Thâo ƀuh ƀô̆, thâo ƀuh hơget ôh anai. Klăm hrơi năm anai. Anai. Kâo kuai anai, rai hrăm doh anai nô. Kŭt ñu anai. Ip ap, mŭt kleng klang ñal đin anai. Hă? Sĕ kâo kuai klei kơ anai dơ̆ng nô. Krư̆ lĕ măng anai, huĭ ƀing yang mŭt rai thâo kơn. Tui, kleng klang sang anai kơ pŏk kĕt kơ kŏt ôh anai. Ui, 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 chưa đen. Ui, chưa đen, chưa đen. Mĭ Sin Hi tuh ƀai hơget hă? Kơn hă? Kê hă? Ih tuh ƀai hơget kê? Sơi yơh, kâo ka ƀuh ih đĭ tuh ră. Ngă hơget hă? Sam. Ră, ƀŏk sam lăm kơ bơ̆n anai, pơră đĕč. Ring grang, ai tai prăp met ƀing gơnam piano đơ̆n nơ̆ doh. Sĕp sŏp yơh. Nă, năng yang čam ñu krot, awet năm klŭp nil năm grih tơtăp deh. Anai nă. Brư̆ brư̆. Ơi. Ơi, ñu pơ sang anai mă bruă tang kơ. Tơ thâo čŏk pơnai dih rah. Čŏk sang ƀai. Đèn đỏ lùa đê. Mă bruă tang đen lĕ thâo čŏk pơnai dih rah. Đèn đỏ lùa đê lĕ. Pei, pei, pei anai kơ. Pei, pei, chưa đen. Chưa đen. Ui, good boy. Thằng ơi đê. Haleluya.